Добрый вечер, дорогие друзья. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ юлташсем! Хисеплӗ куркансем, паян эпир Аврам Бурунков пултарулӑхне халалланӑ концертне ирттеретпӗр. Начинаем концерт, посвященный творчеству композитора, заслуженного работника культуры Чувашской Республики, члену Ассоциации композиторов Чувашской Республики Авраама Бурундукова. Слово предоставляется музыковеду, композитору, президенту Ассоциации композиторов Чувашской Республики, заслуженному деятелю Всероссийского музыкального общества Зимину Николаю Александровичу. Дорогой Авраам Федорович, уважаемая наша прекрасная капелла, ее творческое руководство, уважаемые зрители. Мы не первый раз в этом зале отмечаем талант и приветствуем этот талант в лице Авраама Федоровича Бурундукова. Традиция творческого согласия, творческого содружества профессионалов высокого уровня и народного творчества. Эта традиция началась еще на заре советской власти, даже в преддверии, когда один из основоположников чувашской музыки Федор Павлов вместе с учителем Акулева организовал хор, выступал на сцене. И вот хочется сказать, пусть здравствует талант нашего Авраама Федоровича, члена Царской Чувашии. Хочется еще сказать самый низкий поклон, самые горячие слова признательности государственной нашей капелле, маэстро Борису Николаевичу Яклашкину, который здесь в зале, также всему, конечно, коллективу этого капеллы за то, что они регулярно, столь мастерски пропагандируют творчество деятелей Ассоциации композиторов Чувашской Республики. Так пожелаем же нашему герою торжества сегодня успеха, также вдохновения, успеха капелле. Спасибо за внимание. И хочу также, отмечая талант Авраама Федоровича, вручить ему почетную грамоту Ассоциации композиторов Чувашской Республики. Награждается член Ассоциации композиторов Чувашской Республики Творческого союза, заслуженный работник культуры Чувашии Бурундуков Авраам Федорович за плодотворное композиторское творчество. Сцена ҫинче Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли Художественный руководитель и главный дирижер, народный артист Российской Федерации, лауреат Государственной премии Чувашской Республики, профессор Морис Яклашкин. Сергей Евгений Косолаповӑн «Шурӑ хурӑн». Дирижерӗ Татьяна Романова. Слова Евгения Косолапова «Белая береза». Дирижер Татьяна Романова. Сӑвви Василий Давыдов-Анатрин Савнӑ ялӑм Патӑрьел. Баянпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗсем Авраам Бурундуковпа Петр Васильев калаҫҫӗ. Солисчӗсем Лариса Сыровапа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Иосиф Александров. Слова Владимира Никифорова «Кӑвак куҫсем». Для вас поют Ольга Родионова и Иосиф Александров. Аккомпанируют Авраам Бурундуков и Петр Васильев. В обработке Авраама Бурундукова. Кума исполняет народная артистка республики Тамара Курьева. Умушка чүри чүне, кымбаран таврана, кымбаяш. Галина Пыркинӑн «Шурӑ хурӑн». Хула администрацийӗ ҫумӗнчи классика капеллин солисчӗ Татьяна Ах, юратнӑ савнӑ тусӑм, эсӗ ӑҫта-ши? Ах, юратнӑ савнӑ тусӑм, эсӗ ӑҫта-ши? Мӗншӗн эсӗ ман чӗрене ҫунтаратӑн-ши? Мӗншӗн-ши, мӗншӗн-ши ҫунтаратӑн-ши? Ой, юрла, вӑрман урлӑ ӑшӑ ҫил вӗрет. Ой, юрла, вӑрман урлӑ ӑшӑ ҫил вӗрет. Чун юратнӑ савнӑ тусӑм саншӑн чун йӗрет. Мӗншӗн-ши, мӗншӗн-ши саншӑн чун йӗрет? Каҫ пулсассӑн сад ҫинче эп кӗтесӗмччӗ. Каҫ пулсассӑн сад ҫинче эп кӗтесӗмччӗ. Эс пыратӑн, ал паратӑн мӗнле лайӑхчӗ. Мӗншӗн-ши, мӗншӗн-ши халь ӑҫта-ши? Мӗншӗн эсӗ манса кайрӑн шурӑ хурана? Мӗншӗн эсӗ манса кайрӑн шурӑ хурана? Шурӑ хуран айӗнче тупа тунине. Мӗншӗн-ши, мӗншӗн-ши тупа тунине? Мӗншӗн-ши, мӗншӗн-ши тупа тунине? Слово Галины Михайловой, Юраду Кущуле. Эпир тухрам урама, хам савнине тӗл пулма. Манӑн савни килмерӗ, куҫӑмсене шывлатрӗ. Ах, юрату, юрату, юрату мар вут-кӑвар. хушма сӑмах. Татьяна Чекушкина. Слово предоставляется Табакову Владимиру Алексеевичу, заместителю председателя, заместителю председателя районного землячества Батаревского, доценту медицинских наук и Комарову Родиону Ивановичу, активисту Батаревского землячества, заслуженному строителю республики. Пожалуйста. Хаклӑ Аврам Федорович, пирӗн земляк. Ман школти учитель пение пулнӑ. 40 ҫул каялла. Пирӗн Патӑрьел ялӗнче Сӑкӑт урам пур. Унта знаменитый писатель Талвир пурӑннӑ ӗлӗк. Ҫав Сӑкӑт урамӗ Сӑкӑт тракт ҫине тухнӑ. И Сӑкӑт ялӗпе Патӑрьел ялӗ ҫав Сибирский тракт, Сугутский трактпа пӗрленнӗ. Ҫуран ҫӳренӗ. Сӑкӑтсем, Патӑрьелсем пӗрне-пӗри петне хӑнана ҫуран ҫӳренӗ. И вот ҫавӑн пек пулса кайса эпир земляксем те пирӗн ҫул ҫавӑн пек эп школьник пулнӑ те Патӑрьелӗнче, Авраам Федорович учитель пулнӑ. И тепре 30 ҫул иртсе кайсан землячествӑра тӗл пултӑм. Пӗрре те пулман эп Хусана кайнӑччӗ. Кайран землячествӑра тӗл пултӑмӑр та аса илтӗмӗр ӗнтӗ ҫавна. Эп землячество, Батырский землячество пирӗн Авраам Федорович член совета Батырского землячества, активный член, ҫӳрет пирӗн пата вӑл, ӗҫлет, пулӑшать хӑйне себе. И Батырское землячество награждает Авраама Федоровича Бурундукова за большой вклад в движение Батырского землячества почетной грамотой. Патӑрьел земляческий Патӑрьел вӑл Паттӑрсен районӗ пирӗн. Пӗрремӗш землячество пулнӑ вӑл, тӑхӑрӑн ҫулта тунӑ. Пирӗн землячество умӗнчен пӗр землячество пулман. И тепӗр пӗчӗк подарок парасшӑн кӑҫал кӑлартӑмӑр. Краткий справочник членов Батыревского землячества кунта Авраам Федорович пур. Ун пӗтӗм званисем кунта ҫырнӑ, телефонӗсем. Ӑна ҫак подарок парасшӑн. Тухтӑр пулнипе ӑна сӗре пысӑк сывлӑх сӗнесшӗн, ученый пулнипе ӗнтӗ сӗнесшӗн творческих успехов. Айӑп строитель пулнӑ май мӗн парасшӑн ман? Авраам Федорович, вот ҫак ватӑлма пӗлмен чӑваш каччи Сӑкӑтра ҫуралса ӳснӗскер, вӑрманта вӗсем пӗлмен ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа ватӑлма пӗлмест вӑл. Вот пӑхса тӑхӑр-ха эс ӑна. Эпир 60 ҫул тесе кам парать ӑна? Вот эпир 60 ҫул хушшинче 30 ҫулне эпир унпа пӗрле тепӗр чухне ташлатпӑр та юрлатпӑр, тепӗр чухне кас-кас ӗҫлеме те пӗрле ӗҫлекеленӗ. Ҫавна шута илсе, Авраам Федорович, эп каласшӑн, ӗмӗрӗпе ҫапласа чипер халӑха савӑнтарса пурӑннӑ. Сирӗн талантӑрпа халӑха куратӑр Иван, ҫуллахи кун пурте сакран тарса килнӗ сирӗн концерта. Ну, кур, ҫавна. Вот ҫавна ҫапласа халӑха пухма пӗлер. Сирӗн таланта, значит, пурте действительно йӗркеллӗ, значит, тавар туса кӗтсе илчӗр. Авраам Федорович, сире тав, сывлӑх, ҫемьере, значит, яланах ҫӗкленӳ пултӑр, ача-пӑчасем, мӑнуксем, значит, хӑвӑн пекех тараватлӑ пулччӑр. Вариации на тему русской народной песни «Удушка луговая» исполняет автор Авраам Бурундуков. Слова Владимира Никифорова «Хитрее пике». Для вас поет солист Чувашской государственной академической симфонической капеллы Вячеслав Вахтеркин. хитрен хӗр килет, Чӗре чунне ытамра тытса тӑма илӗртет. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пыраҫҫӗ, Савни тесе, савни тесе хӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Шӑкӑлтатса калаҫса ман уҫатчӗ ун чунне, Уйӑх хитре курӑнса кӗмӗлерех хӗр ҫулне. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пыратчӗ, Савни тесе, савни тесе хӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ытарайми сар хӗре юратмасӑр иртме ҫук. Элмендарӑн тӳс чӗре, ӑш хытармӑш пулчӗ ку. Ан чун-чӗре, ан чун-чӗре, кӑшта пулин улшӑн-ха. Пӗлмен хӗре, пӗлмен хӗре, епле сӑмах хушан-ха. Ан чун-чӗре, ан чун-чӗре, кӑшта пулин улшӑн-ха. Пӗлмен хӗре, пӗлмен хӗре, епле сӑмах хушан-ха. Сӑвви Юрин Сементерӗн Кайрикас каччи. Каласа парсамччӗ путер путене, Кайгӑр качча маусать пуҫне, Путене пуплерӗ тусӑм ан кулян, Анаткасӑн хӗрӗ пурпӗр пулӗ сан. Шухӑшна уҫсамччӗ шӑкӑл-шӑкӑлча, Майӗке ҫуначӗ кайри каскачин, Шӑкӑлчи пуплерӗ тусӑм ан кулян, Анаткасӑн хӗрӗ пурпӗр пулӗ сан. Саркайӑк мар-им, шӑпчӑк мар-им, Юрату тӑварӗн хӗмӗ мар-им, Асамат хӗвелӗ ывӑнма яна, Анаткасӑн хӗрӗ пулӗ манӑна. Асамат хӗвелӗ ывӑнма яна, Анаткасӑн хӗрӗ пулӗ манӑна. Концертная сюита исполняет симфонический оркестр Чувашской государственной академической симфонической капеллы. Дирижер, заслуженный работник культуры Чувашской республики, доцент Чувашского государственного института культуры и искусств Николай Артюков. Часть первая. Праздничное утро. Часть вторая. Праздничная. Часть третья. Скерцо. Пӗрремӗш пайӗ Ирхи шуҫӑм. Сӑмах паратпӑр Валерий Васильевич Сапожникова, юлташа, вӑл Елчӗк районӗн хисеплӗ гражданинӗ, халӗ Шупашкарти педагогика колледжӗн директорӗ. Тархасшӑн. Николай Петрович, Николай Петрович, тух. Я уточняю, Николай Петрович еще у нас работает с нашими студентами в Чебоксарском педагогическом колледже. Прекрасный преподаватель. Вы видели, как звучала музыка? Да, да. Николай Петрович. Николай Петрович, покажите первую скрипку, а? Я в Москве всегда в Большом театре смотрел, когда выходит дирижер, он идет и первым делом дает руку первой скрипке, потом идет к пульту. А в зале находится наш прославленный композитор. Где он у нас, Борис Николаевич? Дорогие друзья, после 20 с лишним канальных программ трескучих телевидения, вот красивая музыка. И вот у нас Герман Константинович сидит в зале, куратор группы, художник, он говорит, надо же ведь какое чудо, исключительно красивая музыка. Молодец, Авраам. Чӑваш пӗтӗке чухне купӑспа вылянӑ, вара ҫавӑн пек. Шкулне хупса каяҫҫӗ, пӗр форточкине пӗрремӗш этажра уҫӑ хӑвараҫҫӗ. Вара Авраам ҫав форточкӑран кӗрсе купӑспа каянӑ, купӑспа каланӑ. Форточку оставляли открытой на первом этаже, и он залезал в форточку и тренировался на гармошке, потому что своей не было. На самом деле, ну-ка, виртуозность ваша мӗнле куҫарӑнать? Ӑста, ҫав тери ӑста, тата ӑста, да? Смотрите, как он виртуозно играет, да? Чудо. Вот на самом деле молодец. Авраам Федорович, я вас приглашаю работать к нам со студентами с нового учебного года вместе с Николаем Петровичем. Я хочу искренне сказать большое спасибо оркестру, который сегодня впервые, первое исполнение вот этого оркестра, этой сюиты. Спасибо большое. Давайте громко аплодисменты. Ну и так как я директор Чебоксарского педагогического колледжа, я с удовольствием вспоминаю работу в Батыревском районе. Я, конечно, хочу сказать, что у нас прекрасные преподаватели, прекрасные студенты. И кто к нам приходит, все очень рады. Какое чудо колледж. Поэтому, ну-ка, ребята, подтвердите. Здесь сегодня находятся две лучшие группы, которые пошли на этот вот красивый, очень хороший концерт. Большое спасибо. Успехов вам, Авраам Федорович. Еще творить, потому что у вас пальцы бегают, у молодых исполнителей так не бегают. Да ведь? Хорошо. Так что, искренне поздравляю. Шупашкар. Песня посвящается мэру города Чебоксары Николаю Ивановичу Емельянову. Исполняет Чувашская государственная академическая симфоническая капелла. Дирижер Николай Архипов. Сӑвви Юрий Сементерӗн Мӑкӑнь, солисчӗсем, чӑваш халӑх артисчӗсем Тамара Гурьевӑпа Зоя Лисицына юрлаҫ. Сӑвви Юхма Мишши, Ҫемӗртпе Палан. Шишки шурчӗ колхозачӗ шурӑ шупӑрпа палан. Таврӑнмасӑр парсаччӗ тусӑм ҫӗмӗрт ҫурӑлсан. Пирӗн ҫӗмӗрт шишкере юнашар палан. Ирттересчӗ ӗмӗре тусӑм санпала. Тӗтӗме тухрӑм сана тусӑм хӑварлатма пахчана. Тусӑм, тусӑм, хура куҫ, шеллесемччӗ эс мана. Пирӗн ҫӗмӗрт шӗшкӗре юнашар палан. Ирттересчӗ ӗмӗре «Шурӑ ҫӳҫлӗ салтак». Солисчӗ Вячеслав Вахтеркин. за то, что вы нашли время, пришли сюда на концерт. И очень хочу поблагодарить коллективу капеллы. Большое спасибо всем. И Марсу Николаевичу Клашкину, и дирижеру Татьяне Романовой. Вот, где она, видишь? Татьяна Романова есть? Большое спасибо. И цветы надо обязательно. Ну, на этом наш концерт окончен, наверное, да? Дорогие друзья, на этом творческий концерт, посвященный композитору, заслуженному работнику культуры Чувашской Республики, члену Ассоциации композиторов Чувашской Республики Авраама Бурундукова завершен. Благодарим вас за столь теплый прием. Я надеюсь, что вы громкими аплодисментами пожелаете Аврааму Федоровичу новых творческих успехов. До свидания. Спасибо. Программу концерта вели дочь композитора Наталья Бурундукова и Владимир Ильин.